obọ mwa, a miẹn ọmwa ne ye obọ mwa, sokpan iso ne ugbẹn sẹ. A miẹn ọmwa ne ye obọ mwa o, ivbi Ẹdo mwẹ. Ọmwa ne ye obọ mwa, a miẹn ọmwa ne ye obọ mwa, sokpan iso ne ugbẹn sẹ. Dede! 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 Wa sẹ rae ọmọ, wa sẹ rae, wa sẹ rae. Wa sẹ rae. Wa sẹ rae. Ẹzegbe mwẹ rre nọ. Ẹ gie ọmwa mu, I rre wẹ yeke. Tota mọ. Ẹ gie ọmwa mu. Ọmọ. La owa mọ. Ye ẹkpede vbe ughegbe ni rre, wa miẹn agbọn miẹn imẹ. Dede ni gua. Yẹrẹ mwẹ, ughegbe na miẹn agbọn miẹn imẹ nọ. Ọmọ, ọkpa vbe ivbi mwẹ na, ufi ọ khian nọ. Ọmọ, emwi ya lẹdẹ khian. A khian, ọmọ. A khian, ghẹ ghi yeke. Ghẹ ghi yeke. A khian mọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Emọ na gie ọhun, iran ghi kpẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Iran ghi kpẹ vbọ. A i wa khẹ. A ma ghi miẹn iran rhọkpa. Ọ ghi wa rhie omunzọ lẹ eha ne iran ghi ya kpa, iran ma ke odọ rre. Ne iran ghi ye khẹ vbe odọ na. Ọ da mwẹ. Ọ gbobọ gbe unu na hia khin. Iyo, iyo, wa tọ kpẹre o. Wa mwẹ ma rre. Enogie. Ọ ma la wa kẹdẹ ade ne ọ ya kpa. Enogie, erha mwẹ ma rre, ma miẹn erha mwẹ o. Ọsẹ, eni hia ma rre emwa na ba. Ne ima na ghe mudia na, ẹ te erriọ. Igie na nẹ ẹvbo hẹn nẹ, ma họn mwẹ, igie na nẹ ẹvbo hẹn. Ma họn, wa ziengbe, ovbi ẹghẹ ne a ya sọn, ohẹn gha rre emwa. Ma họn, ọsẹ wa họn na. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Enikaro, ta ma mwẹ sẹrriọ. Usun emọ na gie uhunmwu ni, ọkpa vbọ, ọ de nẹ vbe odẹ. Ọkpa ghi kẹ. Wẹ iran isẹn, ẹ na miẹn wẹ ọkpa ọ ghi dee. Iyo. Osazuwa! Osazuwa rre! Ọrẹ, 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 ọrẹ. Osazuwa rre! Osazuwa rre! Osazuwa rre! Osazuwa! Egbe ne a ya lọ bẹrẹ ọkpa ghi egbe. Gu mwẹ guan. A wẹ na lele tama yẹn. A kekere sẹ dọ. Guan nia, guan. Emwa ya fẹ ne ima gbala ya fẹ. Iye mwẹ. Vbọ sunu? Wẹ guan. Ọkpọrọkpọ ma ghi rre enogie. Iyo, wa bu mwẹ rre o, wa bu mwẹ rre o. Ye, ye, kpakpa, kpakpa, wa bu mwẹ rre o. Wa bu mwẹ rre o, ye la, wa bu mwẹ. mu Ẹdosa, ma wa gi mwẹ mu Ẹdosa, wa la o. Báwo yi? Wa rhie eso wa, wa ke dẹ egbe gha dee. Iran ma ghi rre. Ọ ma. Wẹ sẹ mama yo. Ewa na ya hu ye ẹgbo. Deghẹ hia ye uhunmwu sẹ fa ye ne egbe ya rran mwẹ. Sokpan ne egbe rran mọ. Amẹ rre, ọnii mẹ gualọ obọ. Ohẹn, miẹn ena mẹ. Ne u la owa, ne u ya ru emwi ne ọ khẹke, ne a miẹn ghe egbe rran mọ. Ẹgiẹgiẹ, miẹn ẹre. Egbe vbe do rran mọ, I vbe do gha, I dẹ egbe do gha sẹ ọyẹnmwẹ. A gbe erha mwẹ ne ima ya hu ẹre ke ẹdẹ ọdẹ. Ne I vbe ye uhunmwu khian ọre vbọ, a rhie avbe iran ghi rre. Ọ ma vbe biẹlẹ iran, a vbe ka vbe ru ne iran ma tin. Ọna ni ọ gbe wa mose mose na, wẹ ya yọ na sẹ odọ. Wẹ ma miẹn vbene ọ ya rre, obọ khian ghi ta wẹ ọ sẹ odọ, ọ ma sẹ odọ. Yare, yare. Ẹwu! Ẹwu! Osazuwa! Osazuwa! Ọ sẹtin di wọ na. Osazuwa wo ọmọ wo! Osazuwa wo ọmọ wo! Oghodua! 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 Enikaro! Ah! Ẹwu mwẹ fi ọba ya, ọ na de igha miẹn amẹ ve. Osazuwa, ọ na ya sa mẹ kan, ọ na sa. Obọ mwẹ na nọ, Osazuwa. Iye ye wo. Wa ya vbe ihua. Ihua ne uwa gba yo. U khian ya vbe iran, Osazuwa. Ogieva mwẹ, wẹ kue ne ọ sunu vbe ẹvbo ima, Agọnẹdẹ. Ẹvbo uwa? Iran gbinna? Ẹ te iran gbinna. Te iran gbinna. Vbọ sunu? Enogie Agọnẹdẹ. Enogie wa? Ne ọ wẹ na gbe mwẹ ghẹ? Irẹn nọ na, irẹn nọ. Ọ ma wu. Ovbi ẹre ne ọdiọn ne ọ ke ẹvbo ebo rre. A na kha wẹ, wẹ odẹ kpirro na na wẹ ọmwa la o. Ovbi ẹre ne ọdiọn ya die ulo ọmwa. Isi ẹkpirro ni na wẹ ne agbọn ya na yo. Ovbi ẹre na khian vbe ẹdẹkẹn. Ọ mu okpia ọkpa ne ovbi. Ọ gualọ emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn. A ya sa amẹ vbe ẹzẹ ne iminikpọ, ne a ya gba ọmwẹ ne a rhie ba ya gba ọmọ ni. Ẹzẹ iminikpọ? Ọmwa ne ọ re ẹtin yo. A fian ẹvbo eva, a mu obọ ọkpa nẹ. Ovbi ẹre ne uvbi, a vbe rhie nẹ. Ọbo din, ọbo ma rẹn ọmwa ẹtin ye ẹsẹ ne iminikpọ. Evba wa ru, ughegbe ne a miẹn agbọn miẹn emwi, evba wa ru nọ ọmwa. I te sẹ owa nian, gie odẹ ẹzẹ ne iminikpọ ma mwẹ, ne I miẹn na yo ya sa amẹ, I yo vbene I na miẹn dogban dogban. Gie odẹ ẹzẹ ne iminikpọ ma mwẹ, ne emwi ne a gbe okele. Gie ẹre. A miẹn agbọn miẹn emwi, mu mwẹ gha rrie ẹzẹ ne iminikpọ. Mu mwẹ gha rrie ẹzẹ ne iminikpọ, ne emwi ne a gbe okele ne I yo ya sa amẹ, ne I ya kie oya ne enogie. Egbe. Wa do yi. Eni do. Wa yi. Ifẹnmwẹ wo yi. Ifẹnmwẹ. Ẹ i vọkan mu mwẹ. Ẹ i vọkan mu mwẹ. Agbọgbua. Mọ guan. Ifẹnmwẹ wo. Dọfo. Afanfa. Ọ ma fo nẹ. Ẹ fo. Egbe a ọkhọ. Ọ gu obọ na egbe. Ọ kan, ọ kan ne ọ gu mwẹ obọ. Egbe. Ẹ. Wọ́n yà mí. Akpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Ikpẹdẹ ne ọ ye, ne u ya khu mwẹ fua, ba mwẹ ifẹnmwẹ. Ne u vbe ru okhuo be baba. Efẹn mwẹ ni khin. Osanobua na do rẹn emwi ne ima ka rẹn dẹ. Ne ọ khuọnmwi khian, ẹ ọ ma mwa dẹ. U ghe gba miẹn agbọn miẹn emwi. Iye ne u gho, ẹ ọ mu mẹ. U da yi, u gbe ya mẹ gbe emwi, wẹ da yi. Wẹ mwẹ. Ke na kan wẹ bọ. Egbe, wẹ yi mọ ke mọ ikun ẹghẹ. Ne ovbi iyuẹ, ovbi iye mwẹ. Wẹ ghe. Te nu ghe vbọ, wa miẹn emwi ne u miẹn vbọ, I ya mu yu owa, I ya mu lẹ ye ẹgun nian. Wa, u nọ ya do ghẹ ẹre, wa miẹn emwi ne u miẹn vbọ, ẹtuẹ tie mwẹ, u gualọ emwi ne uwẹ miẹn vbọ. Mẹ, egbe. Gba okotọ, wa, egbe. Wa rua o, wọ rẹn. La rhie mwẹ mẹ. Hey! Iye, iye. Egbe. U bẹ ugbu egbe. Ọba. Ugbu egbe. Ke ma fi ya khuẹ uwu nẹ. Ah! Ba la, la. I ma ba wẹ la, I ma ba wẹ. Ọba ugbu egbe. I ma ba wẹ, I ma ẹghẹ ọgbọ, I ma ẹghẹ ọgbọ. Wa rhie ẹgbẹ ivbi. Ah. Ẹgbẹ ivbi. Yẹ ya wi. U ya gualọ ke gbe. U ba wẹ, u na gbe mwẹ ke gbe. I ma ba wẹ gbe. Ẹ! Ba, ba ya vbe da wẹ ye gbe la o. Ke fẹn mwẹ wa, u miẹn nẹ. U gbe mwẹ ke gbe. Wẹ mwẹ ne u ke gbe na. Wa kẹ na ya gbe. Ikpẹdẹ a, u wu nẹ. Iye! Ẹ! U bẹghe, u bẹghe, u wẹ. I ma bẹghe rhọkpa o, I ma ghi bẹghe, I te bẹghe, I ma ghi bẹghe. Ẹ! Mu ke gbe mwẹ mẹ. Imẹ mu rre nẹ, ọ a wo ya mu. U miẹn. U ke gbe ni te bẹghe baba uwẹ. Ẹ! I miẹn iye uwẹ, I miẹn agbọn avbe ọdiọn wẹ ni wulo dẹ, I miẹn iran vbe, I tama ẹre o. Ne u ya gbe gbe ni na, ne a tama wa kue yọ. Ya kue ya. A, wa rhie ẹgbẹ emwi ya mu rre. I ma rhie ẹgbẹ emwi dẹ la, ya kue, ya kue. Owa na. Ke ẹkpede. Ke ugbo baba. Ke otọ. Emwi ya fẹ ke ọ ghi ye ne u vbe ukhu ya fẹ, ọghomwẹ hia i khian khin. Awa! Levba sẹ evba, ọdiọn mẹ ọ i khian vbe ọdiọn unu. Awa! Egbe! Ẹ, a rhie ẹgbẹ emwi ya mu gu mwẹ. Eya egbe la. Eya na, wa wu vbe ne I ya khuẹ dia. Nene emwi na mẹ ọ ye viẹ ya. Eya wẹ. Ne I gha ọdiọn wẹ. Egbe la. Mẹ vbe a ọdiọn hu. Ẹ o, I kue yọ. Wẹ gha ru ni mẹ. Ẹ o, I gha ru mẹ. Mẹ a kha vbe sẹ yan wẹ. Ẹ, I kue yọ, I kue yọ. I gha ọdiọn. I kue yọ, emọ ni wu. Ah? I kue yọ, emọ ni wu. A wa wu ni wa mu nene emwi ya. Iye vbe egbe la, emọ ni wu. Emwi ya fẹ ni ta. Mẹ a levba mẹ. Ẹ, ya ga, ya ga, ya ga. Ah? Ya ga, ya ga. Wẹ gha obọ, wa ru mẹ. Ẹ, ya ga, ya ga. Kue yọ. I kue yọ egbe. I kue yọ, I kue yọ. Iye yo a ye ẹgbẹ emwi ya mu rre. Emwi ya fẹ, emwi ya fẹfẹ, I kue yọ, I kue yọ o, wa kue yọ, mo ghẹ a kha vbe sẹ. Kakabọ. Ẹ dia gbe ọtun lamọku. Gie mwẹ kpada egbe, lamọku, lamọku, lamọku egbe, lamọku egbe. Ẹ, egbe, la ọtẹn nọ diọn la, ọkpọlọ kpa ro wa. Vbe a lele na, wa ka rre vbe oke khuẹ a, wa wọ na. Ya levba ka, ya le mu evba ye ne Osa mẹ ne ya khuẹ. Mọ ghe mọ. Sọzuwa. Vbene ọ na rẹn mwẹ, ọ rẹn emwi gha ẹtin, go Sọzuwa. Ogie, wa ghẹ ru ye na na, wa ghẹ ru yọ, wa na miẹn mẹ ni. A vbe na khin na. Ọna ovbi ọgbeni. Ovbi ọgbeni ni, ne ọ gbeni. Ne ọ lele ẹre na vbo? Ọna ẹ obọ, ọna si, ọna ọdiọn, ọtiẹn ne ọdiọn. Ne ọ gbeni rre na, ne ọ giẹgiẹ ne erha iran nọ. Erha iran nọ na. Erha iran nọ, erha iran nọ. Awa emwa yan do ta mwa. Enogie wa tọ kpẹre. Mẹ ovbi ọgbeni nọ, ke mẹ ke ọtẹn mwẹ ọgba rre. Mọ ọtẹn mwẹ ọdiọn. Bẹghe wẹ nẹ, a to si toi, ma werriẹ evba. Ogie mwa, iye ne ọ rre ba, ọ rre. A miẹn emwi ima vbe obọ ẹre. Ọ ma yọn lele egbe ne ọ da. Ọ ma. Ọ ka yọn la. Ọ ka yọn mu. Ẹ wẹ iwọ vbe khin na? Wa vbe tuẹn ru. Iran vbe mu ẹmwẹ ba vbe hẹ. Ma wa kpa. Ọ gha kpa, ọ gha rre. Enogie wa tọ kpẹre. Ẹvbo ne ọ rhirhi a ye hẹ, a miẹn ẹko ye iwinna, a fian ọvo ye owa. Amẹ ne I sa ke ẹzẹ ne emwi kpọ rre na. Ẹzẹ, ẹzẹ. Ẹ ki wa vbe do fi na. Ihẹn emwi ne ọ sunu vbe edian. Ekhukhu mu unu yọ vbe ehọ vbe ẹvbo ima vbe odọ. I khian rre kha wẹ emwi ka ye egbe kan egbe vbe edian. A dọlọ ẹvbo. A rre mẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne kede nọ, sokpan emwi ne ọ ta wa gba. Uwa ghẹ, ọ vbe ye danmwẹ ọvbehe rre. Ọ ye danmwẹ vbe ra, mẹ gie uhunmwu ra. Ogie mwa, a ghi miẹn ne ọbọ ya danmwẹ. A ti lọ mwa. Da amẹ ne ọ gia lunu. Ọ ghe Osazuwa, irẹn rrọọ ye, I wẹ vbe a khian rẹn, ọ na mu ọghẹ rre, a gha miẹn vberriọ, I gha gba ughun. I gha gba ughun. A wa si ẹre, a na miẹn wẹ ne ma mu rre. Amẹ ne u sa rre na, a miẹn ẹko, a miẹn ruẹ. Egbe wa ya rre na, wa ya rre na, wẹ gha ga ghe egbe emwa na. Ha, mẹ vbe miẹn ọfan dẹrọ. Vbe gia danmwẹ nẹ. Ẹ si mwẹ wẹ ladian. Wẹ sẹ na mẹ rre nẹ, a i danmwẹ. Wa vbe rre, wẹ vbe na khin. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Amẹ na, a gha danmwẹ erhẹn ghe. Ọ ma nẹ amẹ ne ẹzẹ ne emwi ni kpọ, a ghi gbe ukhu yọ akọn. Iwọ ma, ọ ma. Ọ na kha vbe ẹse na ru. Ẹmwata nọ. Iye emwi rre ba mwa mẹ na. Ẹmwata nọ. A gha miẹn ghe egbe ne ọ ka do, ero ẹre ọ ye vbe ya rre ọvbehe. Gẹgẹgẹgẹ, u miẹn vbe gha ya, u miẹn vbọ na. Mẹ ọ gha ya zẹ agbọn. Ogie mwa, gbọgbọ, gbọgbọ. Ogie mwa, egbe na wẹ. Egbe na wẹ. Egbe na wẹ. Egbe na wẹ. I gha ma o. I gha ma o. Egbe na vbiẹ Enogie. Ọmọ tota, tota. Yọ to eti fẹ o. I gha mọ. I gha mọ. I gha ma o. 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 Oghọghọ ye, oghọghọ ni mẹ ye o. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ni mẹ ye o. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ni mẹ ye o. Oghọghọ ye, oghọghọ ni mẹ ye. Oghọghọ ma ye. Wa dọlọ, wa dọlọ. Wa dọlọ. Ogie gha tẹ mwẹ, tọ mu ẹsẹ. Ọrọ ni ọrọ ọmọ na re, ọ dia ẹgbẹ re nẹ. U dia ẹgbẹ nẹ, u kha ru khin ma mwẹ nẹ. Ana wa ya sample egbe ya, ima mwẹ. Ẹgiẹgiẹ, u ya rhie ogbọnmwẹ ọkpa gu mwẹ, deba ivie ọre ukeke evba rhie rre. Ẹgiẹgiẹ, wa tọ kpẹre vbene I ghe ruẹ na. Eyan ni yan ẹn nọ. I ra ru ẹsẹ dẹnẹ. Ẹhẹn. Ne ogbọnmwẹ ọkpa wo. Ọ ya fu ẹgbe. Wẹ wo ye. Rhuan ogbọnmwẹ ọkpa na. Jare, jare nọ. Kie wu. Agele wu na ọ rhie ye ẹbọ ọkpa da yi. Ọ ma gia wa. Gia wa rhuan jọ vberriọ. Wẹ iso wa rriọ. Ọ ma, ọ iso wa, ọ ke wa imwamwa vbene ọ khẹke. Ọ ma vbene iran rhie ma ghẹ, eke ne ọ ke dee ghẹ, ogun ọkpa ko ya. Uvbi na gbe ẹba, ọ ye sẹ obọ. Ogie mwa. Erriọ nọ. Wa kie orhuan mwẹ gu sẹ na rhie fua. Wẹ ọ ghi sẹ owa, wẹ na mu egbe sẹsẹsẹ, ọ ke mu egbe do han, ọ ya ghọ wẹ, ọ gie ẹvbo. Ẹhẹn. Ẹvbo mwẹ. Ọmọ na. La ne ogie gue, diguẹ. Egbe. Diguẹ. Egbe. Mẹ diguẹ wẹ a mudia. Koyọ. Wa tọ kpẹre. Ọ ya bu egbe. Ọtuẹn ne ọ dian ye na, wẹ kpaegbe. Wẹ kpaegbe. Kpaegbe. Wẹ khian ru ẹse. Kpaegbe a? Kpaegbe. Erriọ nọ ẹvbo mwẹ. Wa rẹn ẹvbo na, otiẹn nọkhua, ọre Adesẹ, ne ọ fian idunmwu na vbe idunmwu ne ọ kẹre die eva. Ke ẹzi otiẹn ni kpa gha rrie odọ, idunmwu ne ọ kẹre ni khin, irẹn ọrọre ọ ghi a gha kha yan odọ. Agọ nọkhua ni. Ovbi mwẹ ghẹ uvbi iyare nẹ. Ovbi mwẹ rhie nuẹn nian, te ọ gha gbian inu sa yọ. Eni gha rrie ọ gha yo, wa gha ye ọmọ ma, wa ye igho ma. Sigwo, sigwo. Ẹhẹn, ọba tọkpẹ. Ọba mẹ, ẹgbẹ wẹ ṣe. Wa ghi suian o. Ojo avie. Mọ rhie uvbi na, imẹ a wa jo. Ọna mẹ kọjọ na mu nuẹn obọ, bọlọ wan da wẹ. Ọbọna, ovbi iye, wẹ na miẹn uwẹ gbele vbe odẹ ne Osa na gu wẹ na. A na wẹ ne ọ ye na wẹ ya mu ni, ọ ma ta, mi ọ mose. A na ma rhie ne irẹn ghẹ re. Gbele mu wẹ, gbele mu ne obọ. Ekere obọ na wa ghẹ ye ọmwa. Ughegbe de ọguọghọ. Ẹgbẹ na vbe gie fua. A na ye mu ẹgbẹdẹ ọghe rre nẹ. A na na mu ughegbe ye gie. Obọ vbe otọ ọsọ sikọ ẹre. A na ya na miẹn ughegbe ne mose mose na. A na ovbi iye rẹn miẹn ughegbe na. A na vbe kẹdẹ na gha. A na vbe ya gha fi owẹ. A na kuku ya fẹ. A na vbe ne ọ gha gie irẹn. Ọ na sẹ ẹdẹ ne uzọmọ. A do miẹn vbe obọ, ọ ghi ọ viọ egbe. Obọ ya gbe ẹko, obọ ya rrie ẹko. Obọ ya ka rhe odẹ ne ọ khui. Obọ khui igho ne egbe. Ọ gha ru egbe o. Obọ ọ khui igho ni.